Jotono no dipor kaham. Salnwi saltam romwi belai no tungmani mar wngwi tongo Tripura hasteo. Salo waitham waibrwi ma tukuo. Jak tabukbo ang tini church o thangwi phai, tabuk Jompuijala hati o phaimani kisa nokni borok rok bai ama song bai. Phiya belai tungmani bagwi gari o kisa, swkang ang swijak, ang Facebook tei ani WhatsApp status ni bising sakla rijak ba je ang clarification rwnani bagwi kisa Facebook live phainai hinwi, haini bagwi no tei jora da mano buibo kwbangma takhuk songbo naisinglai tongkha na hinwi ang o jora no soi jora wngna hinwi uansuk naharkha. Kwbangma borok tabuk kolommani bagwi nai Facebook rok live phaiya phano wngmano, phiyaba ulo ani bo recording tongnai, recording rok nai mannai. Ani khorang rok khnai tongkhe khoroksa swk ano reply rikhe chanai, khorang kaham khe khnai tong. Ang tini kisa social media o ang jephuru phano ang live phaiphuru ang dophani kokno twiwi, haiya khe ba chini kok rokno twi manthai sokno twi ang phaiphugo live rogo, idaningo, o bisisa bisinio. Puilano ang chini Sir Animesh ni permission naharwino tinini o Facebook live phaimani. Thinango eba tini sari rogo bo teibo abono clarification rwmani, eba ang je mansak bini wngwi ang kisa sanani muchungkha. Sir Animesh bai ang sinilaimani balukha. Bo 2003 o jephuru a jorani youngest MLA hinjago borok, ta Rajya Sabha khoroknwi. Bo aphuru Mumbai o bini engineer ni job yakarwi bo Tripura haste o dophani bagwi samung tangna hinwi phai puilano vote bachawi chongbari bachai bo kwplai wngwi nai bo MLA wngkha 2003 o. Aphuruni simino bo bai twrwk twrwk khe ang halok kwrwngkha. A jorao ang Kokborok rwchapmung mwsamungni hapharo belaino active wngjak. Tei bobo ano sinio as a musician, as a guitarist hinwi bo ano kaham sinio a jorani simino. Haiphano chwng jorao chwngbo aphuru music ni bisingtwi dophani samung tangwi tongmani ba. Dophani samung in the sense, sawi tongo je chwng aphuru Kokborok rwchapmung mwsamungno rwgwi twiwi chwng aphuru choba khai tongo. Tei chini Sir Animesh borok khe bo aphuru dophani bagwi direct politics o ongkhorjak tei bo MLA wngjak. Ang bono kaham no sinio, bo bai kaham no halok tongma bagwi sai mano. Bo 2005 ni August talo bo aphuru housing loan kaisa naharkha 5 lakhs ni, 5 lakh ni bo kaisa loan naharkha. Loan naharmani yagulo 2006 o a jora rogo chini borok rok Agartala rogo aswk jaga rok painai kwrwi kho, thai rok painai kwrwi kho. Hwnkhe bo a jora o 1 lakh khe bo kaisa Indranagar, Nandanagar bwkhak bo jaga kaisa narakha. Tai a bisi o no Khowai ni bini amchai o no bo kaisa jaga narakha 20,000 rwui nai. Aphuru no bini omono prithibi o tai bini jaga bini mungtwi tai kunu jaga phano kwrwi. Agartala ni kaisa tongo, 2 ghonta wngkha na, maybe 2 ghonta bwjani, aphuru bo 1 lakh khe narwkmani. Tai Khowai ni kaisa khe bo 20,000 khe narwkkha a jora o. Hinkhe bo 2003 ni yagulo jephuru 2008, 18 rogo jephuru bo vote bachao ba 21 o vote bachao, jephuru nini ta 23 ni vote bacha brum brum bo bini o jaga ni dolir aborokno bo phunugo documents o bo, jehetu abo legal, bini kunu abo illegal samung ya, haini bagwi bo amorokno phunugwi tongo. Hinkhe miya o achomsa CPIM party bai twiduljak boni satro songothon, hai khe bo jubo songothon wngkha na TWF da na TYF, sorry, TYF hinwi nai. Borok kaisa Facebook o ang post nukha je, nahardi, omo da Greater Tipraland sannairok MLA wngwi paimani yagulo aguli se jaga paio. Hinkhe borok ki o Greater Tipraland sanmung ki yakar sinai na Tipraland sanmung yakar sinai hinwi. Ang mwna mwnwinai, dukhu da nangnai, chawi manliya. Tamni hinba aswk immature simani rok, borokni je politics khlaima rok aswk immature. Chini borok rok kwbangma neta tongo, sak sakno neta hinwi gosinai rok, borok aswk immature bongni o line sima rok. Are, nwng swkang homework khaidi, swkang saina di je boni o jaga paimani abo buphuru paikha, bwswk khe paikha, tamo wngkha. Nwng saimai o hai kaisa kagoj ma baino nwng abo borokno chini mothano swbainani bagwi, chini mothano ore pore phrangna bagwi nwng omo hai khe swi kheno wngya ble. Jeta fact, omo wngkha 2006 no bo jaga paikha. Tai aphuru 2005 o jahri ang swkangno saka je bo loan naharwi paimani hinwi. A loan tabuk phano bo tei 78,000 loan sui subai yakho tei tabuk bo sui tongo. Ani khajani mare kiching songno ang obono sai manna muchungo je chini borok rok kisasa bidi wngkhano je borokni kaham nailaiya, borokni hamya. Nwng politics o politics thwng tongdi, hai phano bo kokno politics o sajaknai, bo kokno huijaknai, bo kokno khe luku bwskang sa, amtwi rok to at least sai mana nango na. Ang maybe politics o kwtal wngwi mano, phiya ba ani aswk je common sense tongo je bo kokno ang sanani nang, bo kokno ang saya wngnani nang. Amo tamo wngkha ba, amo khe musumani da na bektigoto sotruta tongmani bagwi da norok omo hai khe swi khe na? Sir Animesh to norok aswkno hwnkhe norokni bini jephuru election bacha, vote o bacha phuru jephuru bo document submit khlaima rogo nai nai te norok o document bo jorani assembly thangwi nai nai di, assembly mannai bini o documents rok. Ahaino sana nangkha, birodhi party tongo hwnwi ba mothano chajakya wngnwi hwnwi amo khe sakha nangya ble. Norok ki tai issue manjakliya da? Mane chwng bai chwngno target khainani, chwng bai chwngno no khainani tai issue manjakliya da norok? Omo hai khai da norok dophano swklwngna nai? Abo bo kok wanjwi bai se switiro. Naharmung tamo? Tamo phunukna nai norok? Oro kok wanjwi bai swinai. Norok ki wanjwi rokni side ni sympathy manani muchungjago na tamo? Tei khoroksa tongo. Ata Bidyut, Ata Pherang bo hinwi chwng bono sini. Saltham salbrwi rok ang abono kok phil rwna muchungya wng tongmani tini Facebook live o phaikha bono ma sachirano. Buma bodol hai khe ba TWF rok chosma kosom kosom thubui nai tabuk meeting misil o ongkhorlai phu, dophani bagwi omono samung tangnai rok phu, kaisa dokan thangwi paidi borok order ri hwnwi a thangkhano paimani phu. Amorok tamo nono to ang khoroksa khub kaham leader hwnwi simani. Phiya ba da Bidyut ni ho immature statement rokno nugwi nai ang saliya hai se. Bini o immature kok rok lam rok nugwi chini dophani borok leader wngdi kaham kok. Nwng BJP da khlai tong, nwng Tipra Motha da khlai, IPFT da khlai, CPIM da khlai, Ganamukti Porishod da khlai, Congress, ST cell da khlai, abo bai kuno thang phai kwrwi. Phiya ba nwng khoroksa thinango muitu khlaijaknai jat. Nono bui muitu narwknai jat. Amhai samung, amhai koklam rok sadi ta. Nwng haino birodhi dolo tongo ba mothano chajakliya ba wngkha hwnkhe je nwng omo hai khe ulta pulta kobor suluk hai kok rok sanai abo to wngwi maya na. Tei khoroksa Da Mongol. Da Mongol bai bo ang sinlaimani tabukni simi ya, kaham no sinlaima bai. 98, 99 ni simi no chwng Agartala rogo ni tonglai phuru ni simi no ang bono ani student life ni simi no ang bono kaham no sini. Bo aphuru teacher da tamni bo chakri khlai. Khub kaham gija rogo malai bo bai kok ram salai o kaham kok. Phiya ba achomsa khe bono politics phai aswk ulta pulta kok sama nugwi ang uanao. Usang kaisa bo ulta pulta kok sai rwjak kha bubagra no rwi tei. Bo sao rajniti khlai kha hwnkhe birodhi party bai tei kaisa party wngkha khe hamya ma sanai bo jekhai phano. Hamya ma sanai, chaya ma sanai hinwi bo bubagra sao. Omo hai bo jaga swijak tongo je politics khai kheno khoroksa tei khoroksano hamya sana nango hwnwi. That means nwng je kok samani joto se hamya. Nwng khoroksa birodhi party ni twi kok samani bebak se hamya hwnkhe chini bubagra no bubagra hwnwi abo nwng sao kaisa designation ao. MDC bo kaisa designation, MLA bo kaisa designation, minister bo kaisa designation, chief minister, prime minister, bubagra abo designation no borom rwmung ao. Nwng bubagra no borom rwya de ba? Bubagra to tini wngwi mano bini yapha o administrative power kwrwi kha. Hai phano bo to raja bwle chwng, chwng bono bubagra hwnwi chwng gosio chwng mano. Even India government ni Home Minister Amit Shah ji suda se Raja ji, Maharaj ji hwnwi bono borom rwi nungo. Hwnkhe norok khe boroni ba, norok khe aswk sinai nungnai phaikhe ba norok khe, ha, yongla serkaya dol. Norok khe boroni phaikhe ba aswk sijak nujak baithangni sakni bubagra no se dol raja hwnlai liya. Ha? Merger agreement no thanani swkang srai srai swijak tongo je chwng norok bai India ha bai merger wngwi thang phano. Ang kubun hani, kubun rajyoni, kubun rajarokni kok lang saimaya. Phiya chini Tipra hani bubagra eba chini Maharaja songni le juda. Aro merger agreement no srai srai swijak tongo. Chwng norok merger wng thangmani yagulo bo. A jorao Kanchan Prabha Devi, Rajmata Kanchan Prabha Devi bai sadung. Rajmata Kanchan Prabha Devi tei bini nokni borok je kunu wngwi mano raja bwsla, raja rajkumar, rajkumari jotono no je agio raja ni sason tongphuru ni je borok sonman manmani, borom manmani abo thungno mannai tei abo thwiyasak no manwi thanai hwnwi srai srai swijak tongo. Wngwi mano tini bubagra bo sakno ang raja ya hwnwi gosi phuru chwngle bono raja chongo, chwngle bono hamjago, chwng bono raja hai khe nugo, thwiyasak no bo chini bagwi kwthang tongsak bo chini bagwi raja, thwi thangmani yagulo bo chini bagwi raja tongnai. Tei bini bwsla je wngnai chwng bono chwng raja hwnwi no chwng bubagra hwnwi chwng kha bai khu bai gosi naharnai. Norok tini politics khlaio hwnwi norok bono gosi da hai de wng mano. Hai politics khai khe je gosi naharmai abo bo kunu kok kwrwi ble. Bo wngkha abo nangmani bagwi bo bachak MDC kha thik ase. Hai phano nwng bono bubagra hwnwi kok word thaisa to nwng use khai ma ble. Ha? Maharaj norok khe Amit Shah se sike hai da, norok khe Amit Shah se borok torka hai da, bo se sak baitha phaikhe oro Raja ji, Maharaj ji, even Assam ni Mukhyamantri hwnwi jesma hwnwi nini Conrad Sangma hwnwi joto se bono borom rwini Maharaj hwnwi tongkhe nwng khe le boroni ba? कौन सा खेत की मूली हो तुम यार? Norok khe bora sikhe ba sak sakno, ha? Tini aswk sikhe hwnkhe Tipraland sanmang sanmang tani bagwi nwng tini hai BJP o thangwi nai je dopha no, je dophani yok samung no chajaya party rok no, dophani yok samung riya party rok no thangwi nwng aro kwlwgwi tongkhe ba aswk se norok dophano hamjakna hinwi thwibo thangbo jan भी देंगे प्राण भी देंगे Tipraland के लिए jani hinwi hwnai borok tini tangwi norok oro salsa oro salnwi khe norok mwkhra bahar mai khe bahar tongkhe ba. So norok hai borok rok bubagrani bagwi comments khlaimani ang abono kisa phano gosina hanmaya. Norok hai borok abo upojukto ya ar Da Bidyut nini kok samano ang khnathokjakliya, chajakliya. Da Mongol nini kok samano ang chajakliya. Sinai do, rajniti khlaimani rajniti jaga tongdi. Pheba hai hinwi nai aswk bo tola ta ongkhordi. Kaisa limit tongo. Limit o tongdi, limit narwkdi. Tei ang paithago CPM ni takhuk bukhuk songno bo sanani muchungo. Tei TW, tamo khe bo abo TYF, TYF. Norok omtwi phaltu giri kok sinani mwthakdi. Kubuino siyawi nai alto phaltu borok rokno hoirani khainani 25ta bosor, 35ta bosor to norok Tiprasano brainwash khlai thokaini phaikha, brainwash tai kha je chini bubagrani biruddhe kok sanani bo norokno puila chengo. Tripura ni raja rok mungsa khlai lengya, Tripura ni raja rok kunu samung khlai hinwi salata bosor brainwash khaimang khaimang norok rajatw khlai kha. Phiyaba tabuk wngkha digital ni jug, tabuk electronics media ni jug, social media ni jug, tabuk borok rokno thokai manya, thokainani scope kwrwi. Tabuk nwng tini je kok sao, nwng tini samung da khlai tong, samung ya da khlai tong, abo borok rok log logi no mobile o upload thainai, yaphao se tabuk borok rok media no twi tongo, borok rok nugo thang. So, kok tatal sanani oro jaga kwrwi kha, scope kwrwi kha, ako norok ni o Manik Sarkar to backdated borok bole tak phone se bo o agini kwcham hai khe kok sai tongkho, agi borok ni sacha tongma hai khe agi rajara kichu koreni hei koreni hini. Are baba re bo to dikhawa dongi singke mobile, gorib chief minister tiphu sara Bharat ni mobile suda use khai tiya hingke ba mobile se use khaiya phungna bagwi nomona khaiya hingke ba sara dunia khobor maya ta, dunia je bwswk aguk thangkha tabuk 5G 6G ni jamana phai tongkha, nwngkha tabuk land phone ni jora se kwlwgwi tongkha hwnkhe ba siya. Chwngno buka ta mandi chwng o se agini a 80 sonni nini a 70 sonni a Tiprasa kwrwikha, tabuk Tiprasa sijak nukjak, tabuk Tiprasa belai sijak, so thokainani jaga tai kwrwi. Norok je oro group o Facebook page o norok rwi tongo je Animesh Debbarma batpar hai irai bo corruption khlainai jaga paikha irai paikha bai nogo phai naiphaidi, document naiphaidi, nini election commission thangwi document check khaidi, assembly thangwi document check khaidi, srai srai norok saimanai bo bo sono jaga paimani. Sorry. Bo jaga paimani wngkha, thajingno ang saka tabuk hai sapinai. 2005 o bo kaisa housing loan naharkha, naharni bo 2006 o, 2006 o bo Agartala o 1 lakh jaga paio, tei Khowai ni kaisa amchaio bo 20,000 khe jaga paio, tei bo a jora loan nangmani tabuk bo subaio, tabuk bo suwi tongkho, tei 78,000 rang tabuk bo subaio kho. So takhuk tei bukhuk chwngno o dibo jorao, kolomani jorao, tungmani jorao, ang tei aswk ani Facebook no live no aswk kolok khlai liya. Sajani kok to kwbangma tongo, thinango tei jora mankhe ang phaiphinai. Norok bai dophani bagwi norok bai koklam share khlailainai. Chayarok kok sajakmani tongkha nakardi, tei nini o je chwngno khorainairok, bubagrano khorainairok, chini sir Animeshno khorainairokni bagwi bo ang norokni bagwi hamya uansukya, norokni bagwi surinai, norok kaham tongthwng, norok teisa sithwng, teisa update wngnani wngthwng, ang abono naio. Aswk sawino o tini dibor jorao, swrapsa jorani Facebook live phaimani ang oro mwthakha, jotono khulumbaikhe hambai.